أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. La ilaha illallah. Di dalam la ilaha illallah mengandung 41 i'tiqad. 20 yang wajib, 20 yang mustahil, satu yang harus. Itulah saumpama la ilaha illallah diumpamakan satu pohon mempunyai buah 41. Dan buahnya itu luar biasa. Segala macam rasa ada, segala macam warna ada. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman mengenai la ilaha illallah. ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Bermula perumpamaan kalimah thayyibah, kalimah yang sangat baik. Menurut tafsir Jalalain, yaitu la ilaha illallah. Itu diumpamakan كشجرة طيبة, laksana satu pohon yang sangat baik atau subur. أصلها ثابت, bermula akarnya itu tetap dan kuat, tidak goyang karena angin, tidak terbongkar karena badai, topan. وفرعها في السماء, cabangnya sampai ke atas langit daripada suburnya. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Pohon kayu ini mengeluarkan buah-buah setiap masa, tidak ada mempunyai musim. Semua itu بإذن ربها, dengan kehendak Tuhannya yang memeliharanya. Itu pemisalan Allah Ta'ala bagi manusia, karena manusia menghajatkan paham dengan misal. Allah mengetahui akan apa sesuatu, termasuk manusia memerlukan amsal. Karena amsal ini adalah untuk mempercepat paham. Itulah jadi ويضرب الله الأمثال للناس, bukan على الناس. Kenapa jadi diulahkan misal? والله بكل شيء عليم. Allah tahu manusia ini otaknya tidak bisa memaham tanpa contoh. Ini sekadar tafsir zahir. Adapun tafsir isyarat, kita tidak membicarakan. Pokoknya Al-Quran komplit. ما فرطنا في الكتاب من شيء, satu pun tidak ada tertinggal dalam Al-Quran. Rasulullah bersabda, "خذ من القرآن ما شئت لما شئت." Ambil dalam Quran apa yang kamu maksud, untuk apa yang kamu kehendaki. Semua ada dalam Al-Quran. Untuk tawar penyakit panas ada. Untuk supaya urang sayang lawan kita ada dalam Al-Quran. Hukum sah dan batal ada, halal haram ada, tauhid ada, tasawuf ada, semua ada. Nahwu, sorof, balaghah, mantik ada, semua dalam Al-Quran. Satu di antara yang 20 disusun di sini adalah dinamakan wujud. Bahasa kitanya ada. Lalawanannya tiada. Ada wajib bagi Allah. Maksudnya, akal tidak menerima. Akal tidak menerima apabila Tuhan bersifat adam. Akal menerima bahwa Allah bersifat wujud. Karena akal melihat, memikirkan dengan bukti-bukti nang nyata. Dengan bukti-bukti nang nyata, maka akal memutuskan bahwa Allah bersifat wujud. Apakah buktinya? Jadi akal bisa memutuskan dengan putusan yang jazam, yang tidak berubah, bahwa Allah bersifat maujud, yaitu adanya langit, bumi, dan antara keduanya. Sesuai lagi dengan Al-Quran, "Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma." Maka apabila sudah kita belajar lawan guru, Allah bersifat sempurna, mustahil kekurangan, dalilnya baharu alam. Yang perlu bagi kita mengamalkannya, yaitu jangan memandang selain dari kesempurnaan Allah. Apabila kita sudah tahu itu tapi tidak memandang kesempurnaan Allah dengan hati, lupa akan kesempurnaan Allah waktu balalihat, badadangar, makan, minum, bapakaian, barasa, mencium, dan sebagainya, maka kita dianggap berdosa. Wujud artinya ada, mustahil tiada, dalilnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma. Maka kita disuruh mengingat Allah Ta'ala pada setiap hal ahwal. Dilarang melupakan Allah Ta'ala pada setiap hal ahwal. Apabila kita mengingatkan kesempurnaan Allah dan kita mengingatakan akan wujudnya Allah yang menjadikan alam ini, kita dapat pahala. Apabila kita lupa akan kesempurnaan Allah dan kita lupa akan wujudnya Allah, maka kita mendapat akan siksa. Apa siksanya orang yang lupa akan Allah? Apa pahalanya orang yang ingat akan Allah? Hadis menyatakan, yang maksudnya aja, orang yang mengingatkan Allah Ta'ala diselamatkan oleh Allah. Orang yang mengingatkan Allah Ta'ala tenang dan tentram, lapang dan gembira. Sebaliknya, orang yang melupakan kesempurnaan Allah, melupakan wujud Allah Ta'ala, maka orang itu disiksa, yaitu seakan-akan dia itu kehilangan kekasih, yaitu sedih, pusang, dan tegang, dan stres, dan sampai hilang akal. Jadi kaum muslimin muslimat diatur dengan sebaik-baik aturan oleh Allah supaya dia itu gembira terus-terusan berhubungan kepada Allah dengan melewat seorang guru yang ahlinya, yang melajari ilmu yaitu mursyid, yang memimpin cara amaliyah batin yaitu murabbi. Maka Syekh Murabbi Mursyid ini adalah Rasulullah pada hakikatnya. Zahirnya memang tuan guru biasa, hakikatnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu Rasulullah bersabda dalam hadisnya, "Man jalasa aliman faka'annama jalasani, wa man safaha aliman faka'annama safahani." Yang bisa meyakinkan dan melihat ini hanya orang yang dapat cahaya dari Allah. Kalau tidak dapat cahaya dari Allah, dia melihat guru inggan guru, tidak melihat hakikat guru itu, yaitu Rasulullah. Yahdillah li nurihi man yasha. Wa man lam yaj'alillah lahu nuran fama lahu min nur. Ja'alani Allah wa iyyakum ajma'in mimman rafa'allahu hijab al-qulub baini wa baina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam linarahu fid dunya wal akhirah bil basirah wa ainil adh-dhahirah. Amin. Allahumma ya Rabb. Amin. Yang kedua, Allah bersifat baqa, artinya kekal. Al-qidam, artinya sedia. Mustahil diduhului oleh tiada. Dalilnya huwal awwal. Itu Al-Quran. Wajib kita mengenal dan yakin bahwa Allah tidak berpermulaan. Dalil huwal awwal. Adapun alam semesta termasuk kita ini adalah permulaannya tiada ada. Lalu Allah itu, Allah yang sempurna itu, Allah yang bersifat wujud itu, yang mengadakan alam semesta termasuk diri kita ini. Apabila sudah kita berkeyakinan, merasakan dan meresapkan bahwa aku adalah ciptaan orang yang luar biasa, maka kita gembira kepada Allah. Itulah yang dimaksud syukur hati, gembira kepada Allah. Syukur adalah empat. Pertama, memandang bahwa sesuatu ini dari Allah. Yang kedua, gembira kepada Allah itu. Yang ketiga, membaca dengan lidah puji-pujian seperti alhamdulillah. Yang keempat, menggunakan anggota dan makhluk yang kita miliki pada zahirnya ini untuk yang diridhoi Allah sahaja. Papantang jangan sakit hati. Kalau nang secara global tadi, papantangnya jangan kada ingat lawan kesempurnaan Allah. Kalau wujud, jangan lupa akan Allah. Qidam, jangan sakit hati. Udah ada di dalamnya makrifat, udah ada di dalamnya fikih. Mengerja nang disuruh, menjauhi nang dilarang. Sekiranya Allah memberi paham kepada kita, sebagaimana Allah memberi paham kepada anbiya-anbiya nang zaman dahulu. Baqa yang ketiga, Allah bersifat kekal, mustahil binasa. Dalil, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Adapun kita atau makhluk lainnya tidak bersifat seperti Allah itu. Artinya kita dan makhluk semua akan hancur, fana, hilang. Maka apabila sudah demikian halnya, Allah menyuruh kepada kita yang bakal hancur, supaya sementara ini kita berusaha siang malam memasuki pintu taubat. Pintu taubat terbuka siang dan malam. Masuklah kita ke dalamnya. Jangan pintu taubat itu dilihat begitu sahaja, tidak kita masuki. Karena di dalam negeri taubat yang mempunyai pintu yang luas itu, segala macam di dalamnya ada. Semua adalah yang kita ingini, semuanya ada di dalam situ. Orang yang masuk di dalam kebun atau di dalam Madinah, artinya kotanya taubat, yang pintunya itu tadi disebut pintunya itu istighfar, masuk ke dalam situ, maka kita mendapat segala macam. Di antaranya, di dalam itu kota taubat terdapat, apabila kita menghendaki sesuatu tanpa memakai huruf dan bahasa, udah disiapkan Allah Ta'ala mencungul di hadapan kita. Orang yang betul masuk ke dalam pintu taubat, menurut aturannya, kalau ada hajat tanpa memakai suara di hati, tanpa memakai suara di lidah, ada benda yang digeretekkan, yang dikotorkannya itu. Misalnya, kalau handak kawin, datang bini-bini, kawini ulun. Tanpa kita menghendaki. Sabab rahasia dari rahasia dari rahasia kita diketahui Allah. Pertama dada, di belakang hati, di belakangnya roh, di belakangnya jantung, di belakangnya ada lagi sir, di belakangnya ada lagi yang disebut hakikat sir di dalam. Semua ini diketahui Allah Ta'ala. Nah, jangankan kita memakai sir, atau memakai ruh, atau memakai fuad, atau memakai lub, atau memakai qalb, atau memakai sadar, tanpa yang demikian itu alatnya, udah dikabulkan Allah Ta'ala maksud kita. Asal betul-betul masuk ke pintu taubat menurut syaratnya. Syaratnya taubat, pertama, menyesal. Kedua, mencabut diri dari dosa itu. Tiga, mencika tidak maulangi lagi segala dosa yang seumpamanya itu. Empat, kalau lawan Allah ketinggalan nang wajib diqadha seperti sembahyang dan zakat dan lainnya. Kalau dengan makhluk, tambahannya, umpama maambil hak makhluk, kembalikanlah yang diambil itu. Umpama manyuntan handphone urang, bulikakan ka ampunnya. Lamun ampunnya mati, warisnya. Lamun warisnya kada dikatahui jua, maka jual handphonenya, maka buat ka masjid duitnya. Niatnya gasan pahala si ampunnya. Begitulah. Nah, itu nang mudah aja. Nang mudah aja kaya itu. Kalau ada bandanya, bandanya kembalikan. Kalau kadada, gantiannya. Kalau urang nang ampunnya udah mati, warisnya. Kalau warisnya kada dikenal, caranya kaya itu tadi. Nah, lalu kita gunakan untuk amal-amal jariah, niatnya untuk nang ampunnya tadi. Dan banyak-banyak kita memintakan kepada Allah keampunan ada bagi orang, untuk orang yang kita cuntan barangnya itu. Manyuntan itu bahasa Banjar, bahasa Arabnya sariq. Artinya ya kan, mencuri bahasa Indonesianya nang sekarang KKN. Korupsi. Alhamdulillah di langgar sini kadada urang korupsi. Ya kan? Napa nang dikorupsi di sini? Kalau di sekolahan mungkin ada korupsi waktu. Ditugaskan jam 8 maajar, jam 9 hanyar datang, berokok pulang sabilah. Korupsi waktu namanya. Atawa ada undangan di Jakarta, pengantenan tulak. 3 hari gurunya mapa belayar. Sedangkan gaji sempurna diambil sabulanan, tamakan duit murid 3 hari selama dalam pelayaran. Itu korupsi duit. Guru orangnya, malah kadang-kadang kepala sekolahan. Namun sudah kepala sekolahan korupsi, apalagi nang bawahannya. Kalau sudah urang Astambul menutup jalan, bagaimana urang bawahan? Ya kan, Bupati? ما أشد نورك يا حبيبي محمد، ما أشد نورك يا حبيبي محمد. Di antaranya yang ada di dalam kota taubat, yaitu dihilangkan Allah Ta'ala kadukacitaan. Biasanya orang sakit hati kan, duit habis. Biasa kan? Hah? Atau rumah miris, sakit hati. Atau bini manangati kawin pulang, sakit jua hati. Iya kah? Guru ada. Tapi kalau orang bujur masuk di pintu taubat, diangkat sakit hatinya. Berarti bininya kada lagi manangati, bahkan mencariakan nang paling bungas lagi seperti Betty. Betty itu orang di luar negeri, nang dalam negeri kita ini adalah Inneke. Ulun cariakan ka Haji Yusuf pian ja bini nang anum. Kita kada handak-handak kawin, inya cariakan. Umanya siapa kah? Umanya siapa anak nang tuha pian? Nah, kada nyahut Guru Yusuf, kada nyahut. Kada nyahut Guru Yusuf, kada jadi ya. Guru Hudari pang. Umanya siapa kah? Puan? Umanya Titik Sandora. Aduh. Rupanya Guru Hudari bisi anak ngarannya Titik Sandora. Allahumma shalli ala Muhammad. Duit ada. Nah, duit ada, rumah kada miris. Kadada lagi nang duka cita di rumah tangga, kadada lagi. Asal bujur taubatnya nang tadi. Itu ulun mengambil kata-kata balaghah, badi'. Taubat ulun umpamakan seperti satu kota nang isinya luar biasa. Di antaranya, tanpa memakai beberapa alat tadi, lapisan dari dada, hati, dan sampai fuad, lub, sir, dan sir-sir tadi, tanpa itu sudah dikabulkan Allah. Yang kedua, tidak ada duka cita lagi. Yang ketiga, tidak ada kesempitan lagi. Asalnya sempit, tahu kalau sempit? Model kita tadi dalam kamar rasa kesempitan, kamar tu sempit kan kurang enak. Kalunya lebar, enak. Inggih. Nah, itu humap lah, apalah, macam-macam. Bahinak ngalih lah, apalah, hampa udara lah, apalah. Munnya takantut, bih, kata lagi ya. Hibak kamar lawan kantut. Nah, itu. Tapi kalau lebar kamarnya, bakantut badua, baimbel lawan bini, nang babunyi lawan nang kada babunyi. Nah, baunya hilang, kada kaciuman. Pertanyaan, kenapa kantut laki-laki nyaring dari kantut bini-bini? Jawabannya, karena kantut laki-laki memakai mikrofon dan dua baterainya. Nah, mikrofon. Git Guru Adul ada kayak ini lah, Guru Adul. Mikrofonnya. Nah, ada kisah. Sultan Harunur Rasyid kawin lawan Siti Zulaikha. Bungas. Tiba-tiba mati mendadak, ujar urang wahini serangan jantung. Sakit hati dan sedih luar biasa Harun Rasyid. Sampai rumahnya itu ditutup dinding beberapa minggu dan tidak bisa turun ke kantor mengurus negara. Maka repotlah rakyat, terutama DPR dan MPR. Pangap dan Kapolri, semuanya repot. Maka semuanya musyawarah. Putusan, tidak ada jalan. Kita mesti minta bantu lawan seorang yang sangat pintar di zaman ini, yaitu Abu Nawas. Datanglah mereka kepada Abu Nawas. Kata Abu Nawas, "Ada apa?" Emangnya Abu Nawas orang Betawi? Bukan. Ini bantu, bantu, Abu Nawas bantu. Ini raja sedih, gimana negara begini kalau raja sakit hati? Raja ke luar negeri aja, nang di dalam negara udah hancur, ditinggalakannya. Guru pesantren maninggalakan bajalan ke situ kamari tablig, daur anak muridnya. Ini maksud ulun, nang ulun tembak guru-guruan ini. Kalau sudah habis di pesantren, jangan situ kamari lagi, tugul-tugul jadi kutu pesantren. Supaya anak buah kita nang di situ, nang diamanahakan oleh ibu bapanya kepada kita bujur-bujur, kita laksanakan penjagaannya. Wassalam. Ujar Abu Nawas, kita coba membantu menghibur raja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, jar raja. Oh, kenapa sedih pian, maka raja? Leha mati. Ah, kita bajalanan. Pokoknya pian mesti menggilingi ulun, ulun handak menghibur pian. Oke. Raja mau bajalan sampai ke kebun itu delima. Maka raja menangis setengah mati. Nangis banar. Nah, ujar Abu Nawas, salah pang jalannya. Handak mahibur, batambah sakit hati. Ditakuni, Raja, gerangan apakah yang menyebabkan sampian menangis bahimat ini? Ujar raja, aku tatkala mata memandang kepada buah dalima, kaingatan lawan nenennya Jaleha. Lamun nenennya nang kaya buah dalima, kaya mapa entetnya? Jalan, ujar Abu Nawas, jalan pulang. Sampai ka kabun salak. Abu Nawas nang tatawa setengah mati. Ujar raja, kanapa jadi tatawa? Ulun kaganangan bigi peler abah ulun. Parsis buah salak. Waktu inilah raja mangalakak tatawa, mangaluarakan duit 100 pound mambari ka Abu Nawas. Hasillah maksud. Man jadda wajad. Wassalam. Ikam kena mbah melihat dalima tatawa, mbah melihat bigi salak, iya. Mbah mun biginya gin abahnya Abu Nawas nang kaya buah salak, kaya mapa lah mikrofonnya. Gasang, Bib. Gampangan salak, gasang. Apalagi salak Madura. Ya Allah. Pian kena tahu mun ulun mati. Mun ulun mati haja pian tahu lawan ulun kena. Mun ulun masih hidup pian kada tahu lawan ulun. Ulun ni ganjil raja. Bukan raja ganjil, ganjil raja. Pian kada tahu mun lagi hidup. Mun ulun mati hanyar tahu pian kena. Napa jar? Mati tu pang. Nah, ingat lawan mati. Banyak-banyak istighfar, banyak-banyak taubat. Jadi, kepada orang yang udah makrifat kepada Allah sifat baqa, disuruh inya itu banyak-banyak istighfar dan ampih mengerja segala dosa. Nang maling ampih menyuntan, nang perampok ampih merampok, nang pendusta ampih baandut. Kan bahasa urang Keraton bahari dusta tu andut. Nang maranyahi janji ampih. Nang bacaramah haja niatnya handak mancari bini lawan duit ampih. Nang mamakai, nang guring di rumah anak yatim ampih. Satiap bini-bini nang ditinggalkan lakinya ada bisi anak yatim, maka semua harta di situ ada hak anak yatim. Di kamar ada haknya, di dapur ada haknya, di radio ada haknya, di apa, di lampu listrik ada haknya, di telepon ada hak anak yatim. Apabila laki nang hanyar umpat guring di rumah situ, tapakai hak anak yatim. Umpat bamasak di dapur situ, tamasuk mamakai hak anak yatim. Ini hendaknyalah diperhatikan. Saya tidak takut dibekot oleh siapa pun, tapi saya takut sama Allah. Oleh sebab itu ada ilmu faraid. Tatkala mati laki, bini seperdelapan. Anak nang bini-binian laki-laki munnya ada, sisanya. Laki-laki dua bagian dari bini-bini. Sudah dibagi itu, nang mana hak nang anak bini-bini, nang mana laki-laki, mana umanya, kawin umanya ka lain, bulih di kamar umanya itu, sebab itu hak umanya, bukan anak yatim, kada lagi tiap itu. Lamun balum dibagi, masih ada di mana-mana hak anak yatim itu. Sejuzu-sejuzu itu ada. Hati-hati urang nang datang masuk badudi ini. Ulun bukan manangati urang balu kawin, kada. Nang ulun tangati ni jangan manggunakan hak anak yatim. Jarang ja urang bicarakan itu, inya kada tahu jua. Oh, tahu aja, kada takutan. Takutan lawan manusia ini menjadi pukulinya paling-paling mati, tapi surga daripada kita badiam masuk neraka. Baqa. Itu apa? Wujud kita baqa. Mukhalafah lil hawadis. Nang keempat daripada tafsir, Allah menyalahi bagi nang segala nang baharu, mustahil bersamaan bagi nang baharu. Jadi kada sama bibi dengan pecal. Pecal ulahan bibi. Bibi nang maulah, kada sama bibi dengan pecal. Apalagi Allah Ta'ala dengan makhluknya. Kada sama. Iya kah? Kada sama. Dalil, laisa kamitslihi syai'un. Kaf di dalam kamitslihi adalah silah, tidak mempunyai makna. Jadi laisa kamitslihi, ay laisa mitslahu syai'un. Tidak ada sesuatu seumpamanya Allah. Wa huwas samiul basir. Itu dalilnya. Amalannya nang zahir, banyak-banyak baca subhanallah. Jangan kada membaca subhanallah sehari semalaman. Nah itu, apabila sehari semalaman kada membaca subhanallah, kita berdosa. Sebab kada mengamalkan makrifat di bidang sifat mukhalafah lil hawadis. Apabila ikam banyak membaca subhanallah, diberi Tuhan kekuatan yang luar biasa. Riwayat bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan bumi tujuh lapis, langit pun tujuh lapis. Maka seandainya bumi nang tujuh ini disusun rata, selapis susun nang selapisnya, susun pulang lebar, jadinya tujuh lapis begini diurak rata. Berapa lebarnya kada kawa dibaca. Ditambah lagi langit nang tujuh lapis, disusun tujuh, sambung lawan bumi tujuh lapis, nang kaya apa luasnya? Lebar banar. Paham kah? Lalu di atas langit ada namanya makhluk Tuhan, kursi. Kursi ini lebih lebar dari langit dan bumi. Kita sambung pulang si kursi itu pulang. Anggaplah kursi itu 10 ganda daripada langit dan bumi. Disusun rata, nang kaya apa besarnya? Nang kaya apa besarnya? Nah, luas banar. Nang tiga ini, bumi, langit, kursi, begitu luasnya. Ada lagi Tuhan bisi makhluk namanya aras. Sekiranya yang tiga ini diandak di aras, seperti cincin di atas pucuk gunung kecilnya. Artinya besarnya aras Allah Ta'ala di atas sana, aras sana. Mun handak melihat, naik ke sana. Sedangkan aras nang begitu besarnya, begitu beratnya, nang ditugaskan Allah menyandang hanya empat di waktu dunia ini. Kalau sudah kiamat ditambah lagi empat, jadinya delapan. Wa yahmilu fawqa arsy rabbika yawma idzin tsamaniyah. Kalau nanti delapan, sekarang hanya empat. Yang empat ini malaikat. Sebuncu satu, sebuncu satu, sebuncu satu, sebuncu satu. Sampai sekarang aras kada gugur ke atas kursi. Kursi kada gugur ke atas langit. Langit kada gugur ke atas bumi. Apa amalannya malaikat yang mengangkat aras? Tasbih. Tidak putus-putusnya membaca subhanallah. Jadi saya anjurkan kepada orang yang banyak tanggungan, seperti presiden, wapres, dan bawahannya nang banyak tanggungan, seperti wali-wali, di antaranya wali abdal, bawahan saya, dan wali akhyar, bawahan saya, dan wali autad, bawahan saya, dan lagi wali apa, wali nuqaba, ruqaba, nujaba di bawah saya semua. Hendaklah kamu banyak-banyak baca tasbih, supaya kamu sanggup menyandang apa macam-macam kemungkaran, supaya jantung jangan pagat, tahan manahan bala-bala nang ganal-ganal, tidak mati takajut, supaya umat ini masih dapat lagi berlindung di bawah naungan apa, rahmat atau apa itu bendera masing-masing kalian. Kalau kurang membaca tasbih, ya Allah, lemahlah, maka cepat matinya. Kada kawa menyandang. Sikung bisi bini, dua malam mati. Kenapa? Sakit hati, bininya bilang kada membari burit. Kada kawa sabar nang kuat. Sabar kada kuat, ridho kada kuat, syukur kada kuat, qanaah kada kuat, zuhud kada kuat, anu, apa ngarannya, pamaaf kada kuat, dan macam-macam kada bisa kuat. Karena vitaminnya untuk memperkuat ruhaninya, yaitu tasbih, kada tapi dikinum. Minumlah vitamin tasbih sebanyak-banyaknya untuk memperkuat iman kita. Adapun amalan nang di batin, masalah artinya mukhalafah, maka hari ini kita belum diberi izin untuk menyampaikannya dan membukanya. Jadi maaf aja. Artinya belum tuntung lagi masalah ini. Dua hari sudah dua kali pembacaan, belum dapat izin lagi. Kita kada wani bicara tanpa izin. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Kemudian, قيامه تعالى بنفسه, Allah Ta'ala berdiri sendirinya. Mustahil berdiri, tidak berdiri sendirinya. Dalil, إن الله لغني عن العالمين. Maksudnya, Allah Ta'ala sugih lagi pamurah. Mustahil susah. Atau mustahil apik. Itu. Yakin kita Allah Ta'ala sugih pamurah, mustahil Allah Ta'ala itu susah, mustahil Allah Ta'ala itu apik. Langit dan bumi dan isi keduanya dan antara keduanya untuk makhluk, bukan untuk sidin. Kita baibadat macam-macam, macam-macam, pahalanya gasan kita, surga gasan kita, kada gasan Allah Ta'ala, kada. Kita memuliakan Allah, berzikir dengan Allah, gasan kita, hasilnya bukan untuk sidin. Karena kemuliaan Allah sudah tetap, kada bertambah, kada berkurang lagi. Maka amalannya, jangan sekali-kali kita mengharap akan makhluk. Itu papantangnya. Jangan mengharap yang lain daripada Allah. Apabila kita mengharap yang lain dari Allah, nah, kita ngarannya kada maamalakan ma'rifat nang Tuhan bersifat قيامه تعالى بنفسه. Sampai kepada sambungan hari ini, wahdaniyat. Allah wajib bersifat wahdaniyat, bahasa Arab, bahasa kitanya asa zatnya dan asa sifatnya, asa fi'ilnya. Fi'il itu kan perbuatan. Maksudnya asa zatnya, zatnya tidak bersuku-suku dan tidak ada orang lain menyerupai akan zat Allah. Nah, kalau manusia ada nang mairip, Ineke mairip lawan Betty. Ya lah? Hah? Nah, itu. Betty mairip lawan Ineke. Aku waktu di rumah buka TV, melihat Betty ini tuh. Semotor nintu nah, bacium pulang lawan laki-laki urang luar negeri. Ah, jaku umanya, kok kada jadi lagi berhubungan lawan si Ineke. Kenapa, jar umanya? Tuh lah pacaran lawan urang luar. Kada hakun aku nang kaya itu. Ujar umanya, lain. Lain Ineke, lain, itu Betty ngarannya. Apang mairip. Nah, jadi ada iripannya, ada iripannya, ada. Nah, jadi ikam pabila melihat Guru Usop, Tuhan kada cara Guru Usop. Melihat pulang Guru Adul, Tuhan kada cara Guru Adul. Kemana aja mata ikam, kasurupan lawan Tuhan. Asal ikam sudah menjadi darah daging, Allah Ta'ala bersifat wahdah. Yuk. Semestinya limbah sudah tamat 20 ini, ikam masuk kamar sikung-sikung 40 hari. Kada boleh makan baras, kada boleh makan baras sama sekali, nasi aja. Ngarannya khalwat, bagaimana Rasulullah yakhlu bi ghari Hira. Keluarnya insya Allah luar biasa. Jangan-jangan keluar langsung kutub. Wali kutub, Allah. Itu Habib Hamid Basirih, Hamid bin Abbas Al-Bahasyim. Belajar wujud sebigi aja. Guru sidin Tuan Mufti Jamaluddin Sungai Jingah. Balajar wujud, bulik maamalakan kitabnya yang ini, langsung majzub jadi wali gonol, karamat gonol, kan sebigi aja, wujud aja. Tapi langsung lawan khalwatnya, yang memimpinnya adalah Jamaluddin. Jamaluddin kan sidin mursyid dah. Anak sidin aja gin mursyid, Abuya Arsyad. Minantu sidin aja mursyid jua, Julak Taha. Nang rajin-rajin ja nuntut ilmu, mun nyawa alim kena napa? Mun nyawa alim kena kada mayu palernya ja. Banyak nang maambil berkat. Jilat-jilat habisan minggu ti. Napa ikam? Urang bahari tu kalu limbahnya ditutuk, disarakai, limbah dituntut, dipakai. Jadi asa pada zat, zat Allah kada bersuku-suku dan orang lain tidak bisa menyerupainya. Kadada iripannya, kadada. Itu diyakinakan di hati dulu. Nang kadua, asa pada sifat. Artinya asa pada sifat, urang lain kada mempunyai sifat seperti sifat Allah. Nang kadua, sifat Allah itu kada babilang, ya kaya ilmu satu aja, kudrat satu aja, iradat satu aja, mintu tak. Nah, itu. Jadi di dalam tauhid zat dan sifat menafikan kemuttasil dan munfasil. Sudah ampat kan dimatiakannya. Nah, nang ketiga, asa pada fi'ilnya. Artinya tidak ada nang berbuat, hanya Allah sendiri. Jadi nang lain daripada Allah yaitu makhluk, kada bisi perbuatan sama sekali, atawa bisa dikatakan dengan kata-kata nang lainnya mati. Urang mati itu kan kada kawa baapa-apa. Mati kada kawa baapa-apa. Dalilnya qul huwallahu ahad. Itu dalil wahdaniyat. Qul huwallahu ahad. Artinya, katakan olehmu ya Muhammad, Allah Ta'ala Tuhan yang asa. Nah, itu. Nah, lalu patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala jua atas tiap-tiap sesuatu kejadian apapun. Apapun yang terjadi, maka hendaklah kita jangan kada ingat ini adalah perbuatan Allah. Jaka sumbahyang, perbuatan siapa? Allah. Jaka membaca Quran, perbuatan siapa? Jaka membaca salawat, perbuatan siapa? Membaca mulud, perbuatan siapa? Membaca kasidah, perbuatan siapa? Memukul terbang, perbuatan siapa? Ini kada, unda nang maulah sumbahyang, unda nang puasa, unda nang bajakat, unda nang, waduh, jar Allah Ta'ala, unda di mana bakajar? Itu nang ngaran musyrik, menyekutui Allah di dalam segala perbuatan. Jangan mengaku bisi perbuatan. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Nah, lalu perbuatan Allah kada kawa dihitung banyaknya, tapi jumlahnya dua, baik dan buruk. Ya, nang qadar baik, qadar jahat. Semua dari, nah, bah nyaman nang jemaling sudah. Mun bacacuntan, Allah jua nang bacacuntan. Nah, nang handak saya sampaikan, pendapat Anda di hati begitu betul, tapi jangan lupa Anda, perbuatan baik sebagai tanda nang nyata Anda diridhoi Allah dan surga tempat Anda. Perbuatan yang satunya adalah bukti dan tanda nang nyata bahwa Anda dimurka Allah dan neraka tempat Anda. Nah, ini. Jadi supaya jangan jadi ilmu sebodoh. Jelas kah? Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan kita dan zuriat kita termasuk ulama yang mengamalkan ilmunya. Dan mudah-mudahan Allah menyembuhkan segala penyakit kita lahir dan batin, memberi kita umur nang panjang semata-mata untuk menuntut ilmu dan beribadah. Amin. Allahumma amin. Ala tilka niyah ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Alhamdulillah. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ومن حال أهل النار. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم استر عيوب معلمي عنا ولا تذهب بركاتهم عنا. اللهم اجعلنا وذرياتنا من العلماء العاملين لعلمهم واحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.